Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe dan nyalakan notifikasinya. Dunsanak kami nan kaba, salam dari Sabianan TV. Carito kami carito bagurau, indak ado nan ka dalam hati. Di situ juo kami mambuek alam nan sojuak sarato rancak, untuak pailang badan nan ponek, nonton lawak kami pasti tagolak. Indak mancacek-cacek, indak nyindir-manyindir, apo lai taingkek-ingkek. Indak carito porno, indak kaso-mangaso, nan kami hanyo tibo manghibur. Nan kami hanyo tibo manghibur. Dah, lah ado pitih, ah? Pitih ajo leh. Kan lah bunjuak sonjo deh, ndak? Eh, yang sonjo deh bukan pitih untuak bali pambukuan. Tu pitih untuak ajo leh. Deh, untuak bali baju gayo dah, indak takona lai. Deh, ka babaju gayo juo leh deh tu. Nan taun potang. Ompek pasang. Alun tapakai dek adiak lai. Uda, kini ndak mode itu gayanyo lai, Da. Kalau baju taun potang ang pakai, katinggalan urang beko. Deh, pancarian payah kini, Diak. Kan nampak dek. Sajak mulai puaso sampai kini, Da alun juo karajo lai. Yo ndak urusan urang doh, deh, Da. Tu ndak ka pakai baju gayo urang bisuak, Da, doh. Deh, ndak tajalang dek urang balai bisuak doh, ha. Eh, sabarlah, Diak, lu. Pitih dek Mak Lepa lai alun dibayia lai. Ha, mintaklah, Da. Urang kalau ndak pakai baju baru, manggigek suak. Tolong dikonai. Yo, bialah besok Da usahoan suak. Eh, Neh. Cabiak lah jaket awak. Alun gonok satahun pakai, lah 18 bulan baru. Radak ketiak yo. Jaket ciek lah ka dibao-bao. Kasian lah ka diupahan manjaik, bah. Ko jaket yo buntuang nak jaket ko tu. Kodok banyak soki awak deh. Habis cabiak lah. Sia bagian deh. Sia kerjai ko, ah? Hah? Godang pulo radak yo. Dijaik ka Dawara tu bagalak kon deh, bah. Jadi kadang mahal dek yo. Sadiko jo 5.000 lah. Awak jaik sorang paliang 1.000 lah. Koto sia lah, wah. Latak lah siko. Awak kadang ka manjamu bagi. Hari ujan awak ka manjamu. Nyo latak moto siko. Bib! Bib! Ma nah? Ah, Pak. Oto sia? Ado urang godang markir siko. Baa bakudian? Baru inyo lah godang. Ku mintak dek ang pitih 2.000 mah. Bilo Apak ka Apak balian baju gayo? Ka babaju gayo pulo tu. Puaso tolok saparuah deh. Tu Apak dek ka nabek abih bali baju gayo sudah ni. Jadi, ari sotu Apak cari ang ka balai. Dek Abib tagak nan baresleting atau nan ka sawang ajo? Indak di balai doh, Pak, di distro lah. Distro a lo? Kawan Abib di distro sadonyo, Pak. Distro tu di pasa. Indak ado distro daun gali di balai awak tu. Dek kalau ka pasa tu nono, ancaklah kongkos ka pasa tu, jadi untuak bali baju. Kok Abib di distro, bali di distro, rancak-rancak baju. Kini dek Abib nan paralu gambar nan rancak atau nan murah? Rancak. Deh, nah. Kok ndak waang lai yo. Ndak ka dilopen baa lah. Waang tahu lo, apak o yo lamo ka dapek waang sari, eh. Yo, indak ka pasa, Pak. Kok di sabulian jo urang, Pak, eh? Sia nan lai ka pasa, Pak? Indak ado beko yang ndak katuju dak ado di bulian tu. Yolah Samir, yolah Samir. Lai obe Samir. Kama lah ka dicari pitih tu, kuah, kuah, kuah manjaik pulo luang. Kok nak nonton saluang apak tu. Ha, Lai di rumah Mak Lepo. Ah, nanti di situ lu. Tujuan kopi ndak ado urang bali baju. Ah, nan betong duo anak deh, Mak. Eh, Ungkran. Inyak si Abid. Duo ari urang puaso lah, apo ndak baju rayo lah. Itulah tangguang jawab awak sabagai urang tuo deh, Mak. Itulah, ita, Mamak. Tapi lah lamo dak suang kini. Dah ado pitih ka dipakai tu nah. Potang sudah manjua capik kuniang sagalo ni nampak ya. Suang lah. Neh, ayai. Wak pai kamari pai mintak pitih ang, Mak, salang ari rayo potang neh. Ado tu. Bukan pitih Mamak nungkran salang potang ah. Eh, lah baliak-baliak je tong ke, Mak. Lah awak je nan nyolang ke. Tu Mamak datang dalam mangori, langsuang buku rumah sakali. Eh, iyo lupo den. Lah den kono-kono iyo raso Ungkran nan manyolang. Iyo den palantiang ka rumah Ungkran. Mun babuko den lai takana dek den, eh. Yo, apak nyolang pitih Ungkran patang, apak raso takana. Ha, tu ah. Ado sosie di mak owner. Abih pandai-pandai tu. Dak apak nan dibelai tu. Tu lah puaso bek kalau lupo Pak deh. Ha, kan lah jaleh deh, Mak. Bilo ka Mak bayia? Tu untuak bali baju rayo lo, Mak. Ayolah. Waka lah den lu, nanti lah sapakan lah lu. Eh, ya, ya, ya. Bib! Bib! Nah, ko baju rayo dak, Bib, nah? Baju ado, Pak. Kini timulah dak, Bib, baju rayo nan tolok di pitih apak leh. Ado carito ditro, ditro, ditro leh. Rancak ko, ha. Ndak doh, nak katuju dek Bib doh. Yo salah Bib, antah mangasuk-suk manjadi sosi pulo. Lah jaleh ko raso urang godang. Kini aleh pakailah dak, Bib, baju iko leh, nak baju rayo doh. Assalamualaikum. Salam. Lai jadi pai pasa tadi? Alah, ka bawa pulang dulu lah. Lai jadi bali baju rayo tadi? Haha, lai dong. Di ma bali? Nak main lah dong. Duda lai balian sakali kan? Deh, indak. Iko jo kurang salai mah dah. Kurang baju leh. Baa ka kurang dah. Taga jo ompek baju rayo. Ko tigo dapek. Dek sabanyak deh. Ah, dongan lah Duda. Kue sumbayang ciek. Kue tompek keluarga ciek. Kue tompek mintuo ciek. Tu kue celek urang panjek pinang ciek. Ha, itu dia yang lu mau boli dah. Tu Duda baa? Baju Duda tahun potang kan ado juo deh. Neh, lah cabiak-cabiak baju tahun potang. Tonang dah. Lah manjaik an ancak-ancak. Emang pai kama Uda pakai baju rayo? Bajalanan ka sawah, ka sawah juo deh. Neh. Dua, tiga. Onde yo, Nak. Alamak. Itulah tangguang jawab sabagai awak. Awak sabagai awak. Iyo, bana jalan. Aduh, tu. Bukan, maaf. Eh, kacau lah dia. Botol lah, Pus. Botol lah, Pus, Abang. Botol lah, Pus, Abang. Eh, yang sonjo ni bukan piti untuak bali pampers. Dua, tiga. Eh, untuak bali baju gayo dah. Ndak terkenal lah tu. Satu, dua, tiga. Uda, kini tu ndak mode itu gayanyo lai dah. Kalau pakai baju tahun potang jo kan, is, mode lah kan. Mode, mode. Dua, tiga. Deh. Kan tabayang tadi. Ah, lah salah kan? Deh. Kan tahu. Kan salah. Baca, assalamualaikum. Duda lai babalian. Duda lai babalian sakali. Kan? Deh, Duda lai balian sakali kan? urang baa juo lai. Pue tompek mintuo ciek. Pue mintuo ciek. Tu. Dua, tiga. Udah, baa. Udah, dalam toko tangan ado juo deh. Lah cabiak bisa saumur.